Það er náttúrulega alltaf gaman hjá okkur af því að við finnum okkur alltaf eitthvað skemmtilegt að gera. Krakkarnir sem eru hérna, sem ég hangi með, eru öll á mínum aldri og við eigum það bara sameiginlegt að vilja vera heima. Þú veist, við höfum náttúrulega rosalega náttúrufegurð en hins vegar mjög einangrað. En það held ég bara eitt af því sem gerir hann mun flottari fyrir vikið, sko. Ég náttúrulega alinn upp við ferðamennsku. Núna ég að vinna á hóteli hérna á Borgarfirði Eystra og einnig með leiðsögn bæinn og upp í fjöll. Ég mjög ánægð með netbankanum Símanum. Hann orðinn mjög góður og það mjög þægilegt og auðvelt að nota hann. Sérstaklega núna þegar að maður laus við hennan auðkennislykil og allt sem ég þarf að gera getur gert með einu kliki. Jafnvel þó ég sé upp á fjalli með ferðamenn. Ég heiti Eyrún Hrefna og ég viðskiptavinur Landsbankans.